Velkomin á fyrsta alþjóðlega VFSA snowcrossið á Íslandi í boði 10-11. Hér sjáum við svipmyndir frá því að keppnislið komu til landsins. Sum flugu beint til Akureyrar. Hér sjáum við herflugvél keppnisliðs frá Rússlandi sem komu beint frá Moskvu. Þetta mót er úrtökumót fyrir X Games sem er eitt stærsta jaðarsportmót í heimi og til mikils að vinna að komast hér áfram. Hér eru komin að keppnisstað í pit svo kallaðan, þar sem ber fram viðgerðir og undirbúningur á keppnistækjum og æfingar hófust á föstudagskvöldi og einnig aftur á eldsnemma á laugardagsmorgni. Herðu Helgi, hvernig líst þér útlendingana? Bara vel. Hverjir vinna þetta? Það er annað hvort ég eða Kóhanski. Hvernig líst þér útlendingana í dag? Flottir, gríðarlega flottir. Þeir eru svaka kerarar. Einhverjir sem að bera af? Já, Polaris-kerarinn er nokkuð flottur. Eftir æfingar fór svo fram örstudd kynning á keppendum. Það voru keppnislið frá Norður-Ameríku, frá Kanada, frá Rússlandi, Noregi og einnig allir þeir sem hafa tekið þátt á Íslandi hingað til. Well, Scotty, this is something that you guys have been looking forward to, planning for a couple of years. You got Marino working with the organization for WSA over here. It's finally happening. What are you thinking? Well, we think it's great. I mean, this is a lot of fun, not only for our crew and for some of the fans that came over, but for us as an organization to finally accomplish something we've been working on for a couple of years. It's a bit of a dream come true for us. They certainly seem to have embraced the WSA concept, and they're executing it beautifully. Well, from an operational standpoint, it's phenomenal. I think they surprised even Joe and I that when we got here that they not only built the track that they built, but the organization and the number of people they have working it. There aren't any details that have been left that aren't finished. And of course, we've been watching some of the practice and some of the, I mean, Paul Grotte and Lexi and those guys came over. We know what they're about, but some of these other races have really surprised some of our guys. I think that so far some of the European guys and some of the Russian guys have jumped further than anybody else. But yeah, I think that the competition level around the world obviously is getting much better than it was a few years ago. And I think some of the guys from the United States and from Canada are gonna get their hands full a little bit with some of the drivers from Europe. So I have to assume then that you're pretty pleased with the affiliation and association with the Icelandic version of WSA. Well, I think for the first year, I don't know that it could have gone any better than it has. They ran a great little series throughout the year. This is kind of the culmination of what they've run throughout the winter time, and we're just happy to be part of it. And it's not exactly terribly painful to be back in Iceland. No, it's actually pretty nice to be back in Iceland. We like it here. It's a beautiful country. The people are very warm, very friendly, and I can't see any better place to have a race of this magnitude. Justin, in practice, you guys absolutely blew the bottom right out of one of your sleds. Unfortunately, it was yours, but you were out racing. Awesome job by the crew and some help locally. Yeah, we had a problem. We don't know if a piston skirt broke or something, but it got caught in the crank and put a big hole and took the piston out and really wrecked the engine. And fortunately, there were some extra Lynx parts laying around here, and we managed between my cylinders and Lynx bottom end and some Mickey Mouse, stuff, and made it work, and it's working really well. Talked to Steve. He said there's a little burble in it because the electronics aren't quite matched, but boy, it sure looked to be even pulling pretty strong up the hills. Yeah, we had to run the Lynx ignition on it, and it ain't quite what we're used to running, so it misses a little, but it's running really well. Almost as good as it usually does, but not quite. But from what we had to work with, it's working great. And for where you were looking after practice, it's been a good day. Yeah, that it has. I'm happy. I mean, these guys were great. We had 20 guys working on a sled. I mean, I don't know who they were, but I thank them all if I see them again. But it was cool. We'll keep it up. Thanks. Ja, þá eru konur á stað í keppnina sjálfa. Hérna eru konur á stað Sport 500, minnsti flokkurinn, flokkur byrjanda. Það eru 5 keppendur. Það eru þeir Birgir Guðbjörnsson, Snorri Sturluson, Stefán Vignisson, Óðinn Þór Baldursson og Agnar Snorri Stefánsson. Gríðarlega barátta búin að vera í þessu flokki allan vetur og þarna er ennþá barátta Íslandsmeistaratitilinn og þeir munu skera úr það hér í dag. Hver fer með Íslandsmeistaratitil í Sport 500? Og það er mikið barátta þarna. Sjáu þið þarna himinflug. Snorri Sturluson missir svo stjórn á sleðanum og keyrir það niður hliðvörðin okkar. Þetta er rosalega. Hann er þarna fastur í beltinu á sleðanum.
Rjúka til þarna flokkur aðstoðarliðs. Sjáum þetta hérna aftur hægt. Missir stjórn á sleðanum þegar hann lendir. Hann yfirstekkur pallinn og lendir mjög illa. Harður strákur en seinna kom í ljós hann hafði handleggsbrotið í sig. En baráttan heldur áfram hjá strákunum sem eftir eru. Snorri Sturluson datt út úr keppni þarna. Þarna nýliði númer 66, Birgir Guðbjörnsson frá Borgarnesi sem kom hérna inn í seinni hluta keppnisseríunnar í vetur og lét mikið að sig kveða. Og númer 2 þarna á grænum sleða, Stefán Vignisson frá Egilsstöðum sem hefur leitt stigakeppnina í þessum flokki í vetur og ætlar sér hér að klára þessa síðustu umferð í 10-11 snjókrossin og sigra titili. Eiga eftir að berjast hérna aðeins. Gaman að sjá hvað þeim mikið fram á milli keppna þessum strákum sem að byrja á. Annars sjáum við að taka tvöfaldan stökkpall og taka forystuna af Birgi Guðbjörnssoni og það akkurat þetta sem það til. Það er mikinn kjark og mikla tækni. Þannig fara þær á stað síðasta hring. Og þetta loka baráttan um Íslandsmeistaratitilinn og hér kemur Íslandsmeistarinn í Sport 500, Stefán Vignisson frá Egilsstöðum. Glæsileg tilþrif í allan vetur og við hlökkum til að sjá hann næsta vetur, vonandi komin upp í Pro-Stock-flokkin. Það aðeins sá sem gefur fyrir fram sem áðan heitir í dag og hefur Vignisson. Það Vignis Stefánsson sem hefur leitt þessa keppni í alla vetur í þessum flokki sem kemur upp fyrstu við yfirættina. Arnar Stefánsson er farin að sýna á svo kleknar.
Þannig að þegar þeir mætast í úrslitaumferðinni hér á eftir, þá er ekki bara spurning sigurvegara dagsins í alþjóðamótinu, það voru hreinar Íslandsmeistara milli Lexa og Helgavíkur. Steve, obviously this is one heck of a trip for you and your team to make. It's got to be awfully important to go through, I would imagine, what's a logistical nightmare to get over here. It's been just a blast being over here. The guys at WSA really did a good job of setting up the trip. Everything just went incredibly smooth. We got done with the Hillcross races about a week before we came over here. We had to take the long tracks out, change motors, change fuel tanks. And it was a rush at the end, but it was well worth it. It's really cool over here. As a team owner, what generated the commitment for you to make this trip? One of the key elements was, I like experiencing different countries, but it's also an X Game qualifier, and one of my drivers missed the cut last year when he got landed on in the X Games last year, so another key element for next year we're planning on. This circuit is patterned after the WSA circuits in the United States, yet it definitely has its own independent flair. What do you think of the track? What do you think of the circuit over here? This is one of the coolest tracks we've been on all year. I mean, they did a great job of laying it out, and it's a track that allows for passing. The spirit that the guys over here and Russia and the other countries have is incredible, and it's intense. It's nice to have a real, almost international race here to really let everybody see what everybody's all about. That's exactly right. This is a true international race of champions. We've got, in addition to 3 guys from U.S., we also have 1 from Canada that came with us, and Russia, Sweden, Norway, Finland, Iceland. This is a true international championship. Got to ask you the last question. What do you think of Iceland? I love it. Every day is like Saturday over here. Ja, þá erum við komin á stað í aðra umferð í Sport Open, stærri flokknum hjá svokölluðum byrjendum. Þarna er búin að vera mikil barátta í allan vetur og miklar framfarir hjá ökumönnum. Stöðugt að bætast við nýjir ökumenn og hver keppni litríkari. Þarna er mest baráttan á milli Víðis Garðarssonar, Steinþórs Stefánssonar og Sævars Ásgeirssonar. Hún er að vera í allan vetur að safna inn stigum og þeir standa þar efstir. Og það ræðst hér í dag hver verður Íslandsmeistari í þessu flokki.
Sjáum hérna í mynd í baráttum fyrsta sætið á rauðum sleða. Stessi, nr. 29 frá Egilsstöðum. Og Kristján Jósefsson, nýliði sem hefur verulega verið að blanda sér í keppnina í síðustu 2 umferðum. Þarna kemur hann innan á Víðir Garðarsson og tekur annað sætið. Þarna er sko ekkert gefið eftir. Þeir stela sætum hver á fætur öðrum. Gaman að sjá svona strák sem er búinn að keppa einungis tvisvar. Þarna sjáum við Stessa fara á hausinn. Það er mikið kapp í mönnum og lítið bregða út af, þá getur mikið gert, eins og við höfum eftir að sjá hérna í fleiri umferðum í dag. Hérna sjáum við Sævar Ásgeirsson með 555 sem hefur látið verulega mikið að sig kveða í vetur. Stöðugt bætir aksturstíl sinn og getu og er örugglega tilbúinn á næsta ári að fara upp í Pro Open. Er nr. 112 Víðir Garðarsson sem er búinn að sigra hér nokkrar keppnir í vetur, er reyndar annar til Íslandsmeistara í þessari umferð en enginn veit hvað á eftir að gerast. Það er búið að vera mikil barátta milli hans og Stessa og það verður bara skorið úr það hér í síðustu umferð hver vinnur. Þarna sáum við Sævar Ásgeirsson yfirstökkva tabletopinn og lenda frekar illa en allt í lagi núna, hann bara drífur sig á stað. Þarna eru nýliðarnir Jón, Gylfi og Benedikt. Þeir eru tiltölulega nýkomnir inn í snowcrossið. Þarna er Víðir Garðarsson sem sigrar þessa aðra umferð og tryggir sér fleiri stig heldur en Stessi. Well, gentlemen, welcome to Iceland. What a great development this is. Obviously, you guys have been taking part in a busy season of racing in North America with WSA. Then you converted, I understand, everything to hillcross, went out and did that, then converted back for snowcross and a trip over here. That's been busy. Yeah, this past month, after the last national at Geneva, we thought we might be done with snowmobiles, and this past month, I think it's been more hectic than it has the whole year long. And then coming to Iceland, it really threw us a curveball. I mean, so far it's been fun, it's been interesting. We're glad we came, so hopefully the day goes well and we do well. Now, obviously, coming over here, having raced WSA snowcross, this is the WSA affiliate over here. They seem to have got it pretty darn near right first time out, Dennis. Yeah, the track looks excellent. I mean, it's what we race on all year. I mean, this is similar to the conditions that we're used to, so I mean, it should be a great race, and I'm just excited to be over here. They haven't exactly shied away from building some pretty big doubles, and some of these are the guys from here and from Russia and from Scandinavia. They're not worried about airing it out. No, I seen a couple of guys yesterday that, I mean, they were sick. I mean, just some of the stuff they're doing. Yeah, that's big stuff. I mean, I already broke a shock today, so they're definitely not shying away from the big jumps. When you think about it, how do you compare the two circuits? Obviously, this is patterned after the American WSA, but like I said, they seem to have really figured it out. Yeah, these guys got their stuff together. I mean, they run it just like WSA does in the USA, and seems like they got their program set for the day, and it should be great racing. I got to ask you, what do you guys think of Iceland? So far, I mean, with the mountains, the ocean, I mean, it's different. I've never quite seen the country like this before, even like in Montana and out in the, you know, the mountain regions of the U.S. I mean, this is definitely different. It's beautiful. Really nice. I mean, I was totally surprised when I got over here. Really nice country. Now, we have to ask one question, because they often say that your most intense competition, if you have a teammate, always comes from the teammate. Now, I know both you guys believe Team Amso is going to leave here a winner, but come on, which one of you? Well, from my perspective, obviously it's going to be me. I guess we'll see. I guess we'll see. Yeah, they're out for blood, folks. This is going to be fun. Við erum komið hér í þriðju umferð í Sport Open og enn herðist baráttan. Það er stöðu barátta Íslandsmeistaratitilinn og þeim veitir ekki af öllum þeim stigum sem í boði. Þarna eru þeir Sævar Ásgeirsson tekur forystuna og nýliðinn Benedikt Helgason nr. 2. Það ekkert gefið eftir, það er svona heldur minni ákaf í stökkunum en hefur nú eftir að ágerast. Hérna koma þeir félagarnir Sævar Ásgeirsson og Stessi
Stessi yfirstekkur hérna tabletopin og lendir mjög illa. Við sjáum það að brotnar vélarhlífin og kveinka sér eitthvað. Og hann kemur hérna inn í mynd aftur og hefur greinilega meitt sig dálítið mikið. Kannski hann bara ákafan svo mikill að sjáum að þetta aftur hægt. Yfirstekkur lendingapallinn, lendir mjög illa. Mjög föst lending og mér sýnist á öllu að hann sé bara út úr keppni og kannski hefur hann orðið af Íslandsmeistaratitlinum akkurat þarna. Hann kemur ekki í síðustu umferðina, 4. úrslitaumferðina sem er farin hér á stað. Þannig að hér á Víðir Garðarsson góðan möguleika á að tryggja sér Íslandsmeistaratitilinn. Hérna kemur Sævar. Sævar Áskelsson, yfirstekkur aftur. Þrátt fyrir að hafa ekki samkeppnina frá Stessa. Heggur hausnum hún í stýrið og hefur greinilega meitt sitt alltaf. Sjáum að þetta aftur hægt. Gríðarlega langt stökk. Lendir mjög harkalega og heggur hausnum honni.